Habis madu sepah dibuang. Dulu aku selalu dengar ayat ni, tapi belo ni baru aku rasa. Abe. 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 Ado gapo? Ha, oyak lah. Abe tok se tubik ko? Lamo doh kito tok jale-jale duo. Kak pado kito nikoh ni, abe busy jah semace. Lamo doh kito tok jale-jale. Derak supo dulu. Ke? Aduh, ko ni. Aduh, ko mace ni. Oh, awak tok napok sayo wak gapo ni? Yo, sayo napok. Abe busy duk buat kijo abe. Tapi tok leh ko abe luangkan sikik maso untuk sayo? Luangkan sikik. Ha, sayo luang doh maso ni. Sayo sepi. Sayo free doh ni. Awak nok gapo sayo? Weh, cepat. Cepatlah. Cepat tu. Kalu dulu sebelum nikoh. Ya. Jom tubik. Jom tubik. Ai, mari tubik tu. Oloh. Sayo tok se tubik ko ngo. Sayo tok se tubik ko ngo Bi. Sayo tok se tubik ko ngo Bi. Dok, buke tok se. Tapi Bi tu tok puah ko tubik nge Sayang sokmo? Mano buleh puah? Kalu buleh, Bi nok ado sokmo nge Sayang. Sayo pergi jale keda beli telo terbaru, jauh. Sikik lagi telo nok buko keda tu nok wi. Ai, bereh. Ijak lah. Abe. Gapo lagi? Sayo ado nok beli baju sikik ko sayo ni. Tapi sayo buke nok ajok abe tubik ko gapo ni. Sayo tahu abe sibuk. Abe tok se teme sayo pun takpo. Tapi tok cukup lagi ko pakaian lemari nu? Buke be. Buke gapo buke? Pakak mano ado sudoh lah. Pakak mano sudoh, pakak mano sudoh lah. Pakak mano ado sudoh lah. Pakak mano ado sudoh lah. Pakak mano sudoh lah. Pakak mano sudoh lah. Pakak ye. Ha? Pakak mano ado sudoh lah. Pakak mano ado sudoh lah. Si beli makane banyok keda tu, jauh lagi tu. Dekat tepi Shah Alam lah, Shah Alam 3. Ha. Gapo ni? Ni hadiah awok. Hadiah gapo pulo? Sayo beli pakaian ko awok. Oloh, susoh-susoh jah. Pakaian sayo banyok doh rumoh nu. Takpo, untuk awok. Awok beli mano ni? Beli banda. Makasih. Makasih. Aku alhamdulillah Asih, aku bahagia nge bini aku. Ha. Okey, bini mu tak apolah. Tak apolah, bini mu tak apolah. Alhamdulillah. Mu kenal kan nge yo mi? Nge sapo? Nge bini mu lah. Oh, aku kenal kok tu, aku kenal kok portal cari jodoh Muslim Malaysia Tiljanah .my. Ha, .my Tiljanah. Acu mula gapo? Mula portal gapo? Portal janah.my. Sak ni panje. Panje aku jawab ni. Ha, portal janah.my. Desma. Eh? Desma. Desma. Buke. Pah tu? Pah tu Janah dok mai, dok mai. Ha. Dok mai tu gapo? Ban dok mai tu panje lah. Oh. Pah tu sih, mu denge bini mu ke? Oh, bini tu, Mi tok tahu aku, Mi. Aku jadi nok maroh dio, Mi. Hah? Aku jadi nok maroh dio. Oh, ni tok tahe ni. Pah pedoh apo mu nikoh nge dio? Kalu mu nok wak gini dio? Nikoh nge dio. Sebab kito nok molek lah. Pange molek kito ni. Aku tanyo ni, pedoh apo mu nikoh nge dio kalu mu nok wak gini dio? Baguh, nok suruh baguh. Nok suruh baguh? Ha. Apo guno mu susoh dulu? Apo guno mu susoh dulu untuk pikat hati dio, untuk menangi hati dio? Tapi akhirnyo hati tu mu sendiri hok hancurke. Ado cerito. Jawab aku tanyo ni. Juruh. Aku nok suruh juruh. Ha, juruh. Mundur balik. Terimo kasih, Mi. Apo pulo sedih tu? Mace-mace lah. Gitu jah. Gitu jah caro abe tanyo bilo napok sayo sedih. Pah nok tanyo gano lagi? Kalu dulu, buke maing lagi. Mato sayo berair masuk habuk ni pun, awok rusing doh. Lo ni? Pah nok wak gano? Nok supo gayo mulo? Dok, sayo tok mitok pun kito supo dulu. Sebab sayo tahu, lumrah manusio atah dunio ni, dio mudoh puah. Ha, tahu. Pah nok awok nok gapo? Sayo cumo nok dilayani. Tok mitok pun supo permaisuri. Tapi cukup denge kasih murni. Tolong hargai sebelum sayo pergi. One, two, three, naik paje. Abe. Abe. Oh, Abe. Ho, gapo? Oyak-oyak lah. Abe. Ho, yo, gapo yo? Ho, ho. Ho, oyak-oyak dak. Oyak-oyak dak. Iya. Okay, one, two, three. Oyak, oh, oyak tu, tu. Ho, oyak-oyak dak, dak. Awok tok napok sayo wak gapo ni? Awok tok napok sayo wak gapo ni? Yo. One, two, three, baca. Baca dah. Baca ni. Baca dah. Ha. Baca dulu. Duo, tigo. Sayo suko baco buku. Sebenarnyo sayo baco bijak lah. Yolah, betul. Baco lah. Ha, betul. Sebentar betul si sapu. Abe tok si teme pun takpo. Sayo pehe. Tapi tok cukup lagi ko pakaian awok tu? Tok cukup lagi ko pakaian dale lemari nu? Tok cukup lagi ko pakaian lemari nu? Tok cukup lagi ko pakaian lemari nu? Satu, duo, tigo. Sayo beli Milo ais 1 ringgit. Sayo beli Milo ais 1. Betul-betul baik. Tapi bijak lah bagi. Mi tok tahu aku, Mi. Aku jadi nok maroh dio, Mi. Hah? Aku jadi nok maroh dio. Hok ni tok tahe ni. Dek, kak. Oh, ni tok tahe ni. Jange angkat, jange angkat. Hok ni tok tahe ni. Jange suko, jange suko. Mu tu suko. Sedulu, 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 jange malu-malu. La la la.